Hola hermanos, ¿cómo están? El día de hoy voy a hacer el video de 24 horas ignorando a mi gemela. Creo que va a ser súper difícil y estoy re emocionada para hacer este video. Va a ser muy difícil porque nosotras estamos todo el día juntas y es complicado el tema de ignorarle. Espero que ella no se enoje conmigo porque es un poco pichada. Así es que vamos a comenzar con el video. Mami, ¿dónde? Yo chequé un perrito solo con desesperación. Con desesperación, me... ¿Qué pasó? Me pisé. Dobby fue. Dobby. Y sí. Dobby, ¿por qué te pisó? Mi bebé te pisaron. Sin querer, no salió de ahí y se puso en mi camino y le volví a pisar. ¿Por qué te pisaron, mi bebé? Mi bebé. ¿Dónde es lo que te pisaron? ¿Dónde te pisaron, mi bebé? Mami, no encuentro. Y buscame, voy a dar para que conocer. No puede ser que no encuentre. ¿Qué no encontrar? Amigos, ahora vamos a desayunar. Vamos a esperar que aparezca. Capaz se me porque no le estoy esperando. Vamos a ver qué dice. Ahora estoy desayunando. Más tarde nos vamos a hacer algunas cosas que nos pidió mi hermano. Y queremos también comprar algunas cosas para el fondo de Quiero Ver. Creo que eso vamos a hacer un poquito más tarde, pero les voy a ir mostrando todo. Pasó la moto y yo seguí hablando. Alicia, tenés que comer a lo paraguayo. Mostra mi taza a lo paraguayo, por favor. Alicia, ¿por qué no me hablas? Mami, acá allí no me habla. ¿Para qué quieres que te hable? Ay, no me habla. Amigos, creo que mi taza es bastante grande y no puedo terminar esta taza. Son mis cómplices, están funcionando. Ali, ¿por qué no me hablas? Ali, ¿por qué no me hablas? Ali, estoy saludando. 24 horas sin hablarme, ¿eh? Ali. Ali, 24 horas sin hablarme. Ali, me voy a morir. No, yo no quiero jugar ese. No, por favor, no hagas eso. Ali, háblame. Bueno, ahora nos vamos a ir a hacer un pedido que mi hermano nos pidió. O sea, me voy a ir a hacer de nuevo. Ahora me voy a ir a hacer un pedido que mi hermano nos pidió. Bueno, ahora me voy. Estoy buscando la llave que no encuentro porque no sé quién perdió. Ali. Ali. Ali, si me hablas te voy a ayudar a buscar la llave. Voy a ir a buscar abajo. Porque no puedo creer que estés haciendo este video y no me hayas avisado. Toda la mañana me pasé hablándote. Ali. Hay algo que me molesta acá. No puedes jugar así. Algo que me sigue. Ali. Ahora me voy a ir abajo a buscar. Te voy a contar a mamá. Ella es mi cómplice. Amigos, se dio cuenta, pero no importa. Vamos a tratar de seguir igual con este reto porque tiene que salir hoy todo el día. Pensé que se iba a tardar un poquito más en descubrir, pero como les dije, estábamos todo el tiempo juntas. Entonces era muy difícil que no se dé cuenta, así que vamos a ver cómo sigue. Pero vamos a tratar de no hablarle en todo el camino, a ver cómo va reaccionando. Espero no se enoje conmigo. Amigos, ella odia que se le ignore. Y ahora se dio cuenta que estoy haciendo este reto y me dijo que no iba a aguantar, pero yo le ignoré. Y vamos a ver hasta dónde también yo aguanto, porque es como todo el día, es demasiado, Muy enojada.
Ya me enojé. Quiero contarles que estoy muy enojada con Alice porque justo hoy yo le pedí que me acompañe a hacer algunas compras porque yo necesitaba su ayuda, o sea, su opinión para poder hacer las compras. Viene ella, pero no me habla. Entonces no tiene sentido que me acompañe a hacer mis compras si yo necesitaba ayuda para tomar algunas decisiones. Y ahora estoy muy enojada. Estuve toda la mañana atrás de ella queriendo saber qué hice porque estaba enojada. Y pillé al mediodía recién. ¿Qué pasó? Pillé al mediodía. Está grabando sin querer hablar. Amigos, ayer ya habíamos quedado con que yo le iba a acompañar a hacer algunas cosas, pero ella sigue bastante enojada, no sé por qué. Ya estamos comprando algo. Tengo una bolsa voladora. Qué mala que sos, quiero decir que no me ayudó a decidir. Bueno, y entonces ahora seguimos acá que vamos a ver qué vamos a comprar. Bueno, ahora tenemos que ir a ver para cambiar nuestro fondo para Gigros Hermans. No sé quién de las dos va a decidir porque ella todavía no me habla. Sigo enojada. O sea, yo estoy a punto de dejar de hablarle también porque yo me enojo otra vez. Y no sé cómo vamos a hacer. Capaz ella elija uno por su lado y yo elijo por mi lado y hagamos un quilombo, un desastre con nuestro fondo otra vez. En vez de querer arreglar, creo que vamos a hacer más desastre. Pueden decirle que me hable, que no me haga eso. Me sorprendió muchísimo, yo pensé que estaba muy enojada porque no me hablaba. Yo intenté de todas formas. Hasta le quise sobornar. Le dije, no sé, que iba a limpiar siempre a algún lado, que le iba a hacer, qué sé yo, un masaje, cualquier cosa, pero no. Ali, mira. Ali, pásame este, por favor. Ali. Me enoja. Ali. Basta ya. Ali. Amigos, como les dije antes, ella es demasiado pichada y quiere mucha atención, pero no. Mira, este quiero. Bueno, ahora vamos a ir viendo otras cosas más hacia allá. Amigos, se está enojando cada vez más. En serio, se está enojando mucho. Encima sabe que estoy haciendo este reto. Ahora se me perdió, no sé dónde está. Vamos a buscarle. Ya sé qué podemos hacer. Como yo no le estoy hablando, le estoy ignorando, entonces vamos a dejarle sola y vamos a ver qué hace. Capaz me llame o me busque nomás y yo voy a tratar de seguirle con la cámara. Amigos, ahora estoy siguiendo con la cámara, vamos a ver si creo que se van a faltar cuando lleguemos a casa. Muchísimo. Ahora vinimos a esperarle en el auto, espero que no se enoje. Que probablemente sí, ¿verdad? Pero bueno, nos estamos arriesgando con este video. Espero que se diviertan con nosotras porque si no, no saben lo que es estar aguantando no hablarle todo el día, siendo que nosotras estamos 24/7. Ya compré todo yo solita las cosas, decidí yo solita. Y si es un desastre, no sé. Amigos, ahora acabamos de llegar a casa. Vamos a ver cómo reacciona Mayra. Le quiero hacer sufrir un poquitito más. Ali, háblame ya. En serio, no me gusta lo que fue comprar todo esto sola. Le hubiera pedido a mi hermano que me acompañe en todo caso. Alice, por favor, sabes que no pasamos nunca tanto tiempo sin hablar. Alice, cuando vos me quieras hablar, yo ya no te voy a querer hablar. Amigos, creo que se enojó en serio. Mayra, no, Mayra. No les metas a mamá en esto. Ella es mi cómplice. Mami, Alice no me habla.
Párate, por favor. Bueno, un poquito más y ya ¿está bien? No quiero hablar contigo. Parece que se enojó, pero no importa. Hasta más tiempo. Amigos, ya es bastante tarde, ya es noche. Yo creo que ya es suficiente con no hablarle a Maida, porque en serio ya no aguanto y creo que ella tampoco. Ahora me voy a decirle que ya le puedo hablar. Espero que ya no se enoje conmigo y que sí me hable. ¡Maida! ¡Ya terminó! Ay, me voy a sentar aquí contigo, a tu lado. Terminó. ¿Me perdonas? No. Perdóname, disculpame. Ya me podés hablar otra vez. Contarme todos tus secretos. No. Tus secretos. No, ya no quiero. Bueno, amigos, espero se hayan divertido con nosotros, disfrutando de lo mal que estamos pasando. Bueno, realmente yo sí me divertí bastante igual. Y espero que le den like, compartan y nos dejen un comentario acerca de qué les pareció este video. Espero que nos acompañen en nuestros próximos videos. Así es que ¡chao!